Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along kaprek kaprek keso stone atum chetongdun pen chepate along klam along pailedun pet ason thakthaksi Nilip KCS Zone atum sitame pailedunsi niphai 11 pen niphai 5 an ason ason cultural chepatedunlo. Tangte nelitum apherangke Biren Hanse pen Nilip KCS Zone keja atum angbong chirut chiput arjupon smer. Ladak Taralangso Longjing achatai lok telo. Here niphai 1 pen non pini niphai 5 an pini kejutsi angdeng anlo, lasi non nelitum Nilip Ejang ahavar pen aterang aphan neli lamthe theni karju aphansi neli chisik ponlo, lasi nanglitum aphan paklang ponpo. Terang pen kevang abangphu aphansi neli arju ponlo lamthe theni. Ingdeng 48 along jitu pini niphai 1 pen pini niphai 5 di. Lasi labangso pini nangtum kopi angdeng mate kopi asai si nangtum pate nangpo labangso alam nang. Nilip hoi pen ke la pini abangke ingdeng kiti arni ke itum chepate ding abang lalo lun chitu. Sita bang 41 doji arloso pinso kadokave pangrum pen pen bang 41 lapen kethip ketheng atum abangke labang kali lo pangrum pen sitame itum kadokave kethip ketheng kadokave pangrum pen pen bang 44 bak doji. Lun chitu, lun chitu kachingbai ding kasi itum chisik. Itum ning kachethelo hai. Itum lun chitu abangke itum longdunji pusi itum ning kachethelo. Tate nangli men thai ma sir? Neli men Devinson Bey. Abangphu aphan arju ponpo sinang. Pini Nilip KCS along alangli ke president lo, lasi alangliphan le lamthe theni arju ponpo sinang. Tangte sir, pini nangli labangso ingdeng 48 along so Karbi Youth Festival pu laso aputhak nangli jitu there niphai 1 pen niphai 5 an pini kejutsi angdeng laso aputhak nangli pini the theni kani. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje. Asengkan lang pen mate pining pen ingdeng 48 an Riso Nimso Rong Aje amei nangkechok abangke kachelar si si kelang mesti laso non kita nang leta prang ko, si la kadokave aphan seme aterang tin seme kachephan sai la seme dolo, laso asengkan abangke aterang tin seme permission pamet pen na, pen chepatedun nang. Singthan pon ta dodo. Si pini abangke nelitum neli Karjutang Havar Amei pensi non la lun chitu chepate aphan apor chong ding lo ya. Si la niphai 1 pen pini kejutsi arni an prekjam kachepate nelitum asai dengdunlo, si asai pen isi hini kelongji aphan tame neli. Choro sir, nangli one klardak pen ingjir ante hini aphansi lamthe theni karju aphansi neli chisik ponlo. Non pini ingdeng 48 along Karbi Rong Aje. Ante hini aphansi lamthe theni karju aphansi neli chisik ponlo. Non pini ingdeng 48 along Karbi Rong Aje. Pini labangso Rong Aje along. Kemesen aphansi nangtum kachesik lagi. Nangli men sini mana? Terang baik mana? Pada tu nak. Terang kaprek thang sini arju ponpo, lasi lamthe theni karju lagi. Ingdeng 48 Rong Aje, Rong Aje along patedun nang abangphu neli. Puna arju pen neli. Na. Puna pen arju lo. Tangte sir, labangso pini angdeng kiti lo di, kalang. Here 1 pen pini here niphai 5 an. Labangso nangtum pen pate. Ason ason, kaprek kaprek prekjam ason nangtum chepatedun. Kelongdun lason anong nangli dolo ma? Ahok lo, itum abangke non abangke kachini bak atum ke Rinang Singbi along tame itum chepate kan pen adun tu anong-e, mate second position anong-e, palong lo, isi itum birta longlo. Lapen kaprek kaprek tame itum single item tame som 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 long palong lo. Tangte pini non apor abang kopi isi nangtum chepate dun ko? Non abangke kechengsi abang abangke ilitum lun chitu, mate ilitum lapu song abang itum chepate dun ko, la juda tan itum ako hatak ke kam chepate dun itpo, mate la pini abangke ilitum ahin dun ke lapu. Tangte nangtum pini nangtum aterang pen bang ko-an armu dolo nangtum? Nelitum ladak kachepate det abang nelitum arti det abang nelitum bang phlikep ra isi dolo. Lapen abathu pini nelitum akaprek la lun barim tangho, ai kopine kum kengkong kengkong nang kadokave kadokave pen nelitum pangrumpet pen nelitum 47 aphai nelitum dak Hamren Zonal pen katerang nelitum dak pining chepate.